Ki ngā take hauora iaianei, kua puta mai he whakatūpato i ngā mātanga hauora kia mataara rā te marea ki te mate anuanu e kīia nei ko te karawaka, arā te measles. E rua ngā whānau kua mau i te taniwha nei, nā whai anō te whakahau i ngā whānau Māori katoa kia werohia wā rātou tamariki ki te kano ārai mate, kia kore ai tēnei māuiui kino e pā atu ki a rātou. Kua ara ake anō te taniwha nei. Ka pā ki te ate, ka pā ki ngā whatukuku, ka pā ki te toto, ka pā ki te hemanawatanga ki runga ki wā tātou tamariki. I tēnei wā e rua ngā whānau kei te pā ki tēnei māuiui, engari ko te tūmanako kia kaua e piki ake. Ko ngā tohu mate o te karawaka ko te maremare, te māturuturu o te hūpē, me te kōpukupuku o te kiri. Ahakoa he māmā noa ki te whai kano ārai mate mō te raru nei, tē aro atu te Māori. Ina kite tātou ā tātou mokopuna e pūwherowhero mai ana ngā pāpāringa, ā, e āhua hūpetepete mai ana ko te ihu, E whero katoa ana ko ngā kanuhi mauria ki te rata. Horekau ke he utu mō tēnā. E ai ki ngā tatauranga, neke atu i te 75 paihēneti o ngā tamariki 18 marama te pakeke ka whakatō kani ārai mate i te toka tū mai o Tāmaki Makaurau. Engari, tata ki te 60 paihēneti noa mō ngā tamariki Māori. Kei te pērā hoki te āhua i Manukau, i Waitematā hoki. Hei tā Neira Glavish, kei a Whānau Ora pea te rongoā mō te raru nei. Ko tīmata te te kaupapa o Te Whānau Ora. Ko te tūmanako ki roto i tērā kaupapa ka kitea e tātou he āhuatanga anga mua atu mō ngā māuiui katoa e pā ana ki runga ki a tātou. Engari kia kaua e tere rawa te whai oranga, kei ara ake anō he raru. Ina horo wawe, ka, ka, ka ngaro atu wētahi i te taha o te huarahi. Me ata haere, engari kia horo te ata haere. Ahakoa hohoro mai, pōturi mai rānei, kei ngā ringaringa o ngā mātua te oranga o wā rātou tamariki. Heta Gardiner, Te Karere.